Vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu anāgate kāle. ພວກເຮົາຍິນດີໃນທານ ການໃຫ້ຂອງ ຂໍໃຫ້ຈົ່ງສຳເລັດສິ້ນໄປ ໃນອະນາຄົດການ ເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີ້ນ. Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho dutiyampi imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho tatiyampi imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya yāva nibbānaṃ hotu. Dānaṃ me parisuddhaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ, nibbānapaccayo hotu. ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ຊຶ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ພ້ອມພັດຕາຫານ ກັບທັງເຄື່ອງບໍລິວານ ທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ຂໍອຸທິດສົ່ງບຸນໄປຫາ ເຖິງຄຸນບິດາມານດາ ຄູອຸປັດຊາອາຈານ ຍາດສະໜິດມິດສະຫາຍ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ແລະ ສັບພະສັດທັງຫຼາຍທັງປວງ ຂໍຈົ່ງມາຮັບເອົາສ່ວນກຸສົນ